30 arong arlo Pawan Kumar Rai lut longle pusi longri 12 Sar Habe Amei kapangdak. Lunsing Teron ta amethang a-constituency angkang Dode Sangse pen vote kerek amei padoponbom. Sarupathar constituency along UDF S asong aphan kekroi arat kangdang. Amar Jeevan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jeevan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot kalisi pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jeevan adovai. Klardak kachiniji aphan 6552644578 along humri lote long-ikpo. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Longri 12 Sar Habe Amei atum along jongsi Kopili constituency BJP a-candidate Pawan Kumar Rai nangchongdukde tik abangke rong 360 arong arlo vote kachohangdamji aphan lutdam longle pusi kedamtang Aru niphai 27 arni pangdakpon. Kedamtang Thangthang niphai 17 arni Langmepi Ingleng hem sining recho karkli ahut Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai amethang akeng-op chiplokle pin pen habe kethe aphan hor abong kangle aphuthak longri 12 Sar Habe Amei atum kabisarpon. Mate Karbi customary law aron karkan ajok longri 12 Sar Habe Amei atum aphong aphong alangliphan kehang padopon. Bonta alangli longri 12 Sar Habe Amei atum alam patepek ver ajok rong 360 Karbi arong abangke non vote kerek damji aphan lut longle pusi longri 12 Sar Habe Amei kongchunbang Dhoniram Ingti ahin pen ningjepon. Arni kehot ke lapu helo, je pini pen 28, non laso achiklo 28 pen mo kevangji achiklo tarik 8 an. Laso angbong ke madu arong asar aphan tame alangli kene longle. Arong asar ahem dam longle. Mate arong asar atum ta haladak jongsi alangliphan chingki dam chakdet pulote lake adai do. Laso angbong nangchingduk nangpo. Laso angbong chingduk nangpo. Nangchingdukde tik la dam longlelo lake. Rong ke nahok arong ta longle, Karbi customary law arong an ke. Bang mane Bihari arong lo chol an itum pudun thai be thai lake tumi customary law arong kali. Ba hala kane kemane Bongali arong lo chol an ilitum pudun thai be. Jasa Karbi customary law chorkli chuphe jo habe haren kekroi arong an ke lapu-an ang adak ke nangchingdukde tik ke dam longlelo. Jongsi lutdet lapen Pawan Kumar Rai aphan komane arong asar abang chakdet pulote rong asar abang adai sika 25,000 karjap pen tunangji pusi Ingti asangho pen pachetak ponthu. Nelitum Nokbari alongri along kechokche kelele pu pen longri 12 Sar Habe Amei pen ta akehai Pawan Kumar aphan nelitum neplo. Nangli Karbi aron karkan pu. Jasitame pini arni an nelitum neli methang longri committee a-secretary amatsi neli Pawan Kumar ahem damlo. Jasitame alangli nelitum aphan ladak Nokbari alongri Sar Habe Amei atum aphan kachongdukji aphan thangnat kamatha ave pini arni anta nelitum longri 12 pen ta hanglo, lapen dak Nokbari longri pen ta hanglo, te wai phisa nelitum aphan nangkikidetlo, ba narjujidetlo, lapen nelitum aron abang ke lang, nanglangremdetlo. Lasi bihekoi nelitum jongsi akehai Pawan Kumar alang Nokbari longri Sar Habe Amei along mate dak nelitum habe bang throk along kachongduk mate kechokche nangchikombirbe pulo tangte nelitum dak Nokbari longri along rong 365 arong asar do. La Nokbari longri Sar Habe Amei kaparlo, la Nokbari alongri arlo arong asar do-an rong 360 arong asar along ke alangli lut longle. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkeleji aphan hithi ruini anta avelo. Bangso apor ahut kachepatedunji rat chari asong lapen songve atum anta dode sangsesi vote kerek amei padoponbomlo. Lasonsi BJP asong pen Mahamaya constituency pen karjapdun abangphu Lunsing Teron ta dode sangse pen vote kerek amei padoponbomlo. Lasonsi pini lethot ta lakha 15 Mahamaya MAC constituency arlo prekjam adim along BJP asong pen karjapdun abangphu Lunsing Teron apharman vote kerek amei padopon. Bangso vote kerek amei along BJP asong pen karjapdun Lunsing Teron, Election Convener in Charge Ramsing Timung, BJP District Committee amaiphu Rukmo Tokbi, Dengaon Ward Commissioner Lawrence Rongpi lapen Dokmoka Ward Commissioner Prahalad Timung atum chetongdun rinti. Vote kerek amei ahut Congress, APHLC lapen kaprek kaprek asong along kedodun abangphu bangphi atum pen BJP asong along chepa-okdun rinti. Ilitum madhuta chini pame, non aphong ta KAAC along ke BJP asong atum amatsi sorkar ingni vekji, lake kamanghudunji alam amatsi avelo. Lasi non aphong ta BJP asong ahin pen neliphansi ticket nangpithulo. Lasi nanglitum ahin pen nangkachinghon lapen ahirjume nangpidun nangpo pusi Lunsing Teron pen ningjepon. 26 ahomosti along ta Karbi Anglong li klemponsi pini lethot ta nelitum ilitum kadokave ta ining isi biswas do je non ta ako BJP asorkar si vangji. Laso angthek abang lahelo neli along along. Lasi neli ta halaso kevangthu hilang pu asorkar, halaso aparty along pen pini Mahamai ahomosti aphan ke BJP ahin pen neliphansi ticket nangpiponlo. Lasi non nanglitum akengri kevang kedon nanglitum non pen ningkan pho aphrang nanglitum neliphan nangchinghon asonthotsi non lethot ta nangchinghondun tha pu nangchiningrisi neli kevang. Anpara ke nanglitum nangchinghondunji ma nangchinghondunde ma ke lake nanglitum neli ke nangchini. News report, Karbi Anglong Live. Lam lun kaboche thek lapen jutang aphan kachinghonpik abangphu Langlokso Kangbura Rongphar arong amekar Karlitang Bhoben Teron aphan ningkan isi kechok karli arni kachikimo padopon. Kedamtang Arung niphai 25 arni Langlokso Kangbura Rongphar arong amekar Karlitang Bhoben Teron bangso apirthe pen kachi-o tekang ningkan isi kechok arni alangli chor adon arap chepho chero rongber rongthak arat lapen alangli jirpo jirpi atum chetongdunsi kachikimo asai kedengpon. Karlitang Bhoben Teron alangli ta inut Karbi ajutang jubat lun lam tomo kachinghonpik ajok kaiketa alangli lun lam tomo mate jutang aphan kachinghon thek abangphu pusi Langlokso ahavar lapen Karbi Anglong along ta nongnam chethanglo. Karlitang Bhoben Teron alangli ke Langlokso ahavar lo kacharli ariso ejang atum aphan mathaponsi Nihanglangso English LP School setame kedamtang 1992 aningkan pen pangchengponlo pusi pachinipon. Pini arni apor ahut alangli sangte dorde cho-enamjuilo. Lasi nelitum ningduk alanglison Karbi akhei apharman aphan keklempon thek, kedampon thek, jutang jubat ansose pangchopon nang pu mathapon thip kethek ajoine pini labangso apirthe pen kachevoijui abangke nelitum kadokave mate khei along akelos thepiklo lapen nelitum kalukson thepiklo pusi nelitum kadokave ta matha lapen neli Langlokso Jutang Havar Amei achunbang ahin pen sitame ningdukpik lapen Karbi akhei akelos thepiklo pusonsi nelitum matha pen pini nanglitum athengno neli lamthe kejai laponsi ingtonkoklo. Lasonsi Karbi Cultural Society mate KCS Langlokso ahavar along pusitame kejapon abangphulo. Anparta alangli ke Diphu Taralangso along Karbi Youth Festival along ta kachepate aterang atum aphan judge mate kangkrung kangsai asai sitame ningkan kethom an pardun ron pen klemdunlo pusi thanpon. Bonta alangli kopai kelangno pen ajok tongsekot pen isi kemanghu meme akeso pen ajok kedamtang 2021 aningkan Arni phai 25 arni bangso apirthe pen che-o nangkoklo. Alangli penang an KCS along sitame nangklemdunbom nangdamdunbom pen nelitum Langlokso Havar Amei pen chingvai chingsai pensi alangliphan ningkan kethom a-terms an mate alangli ningkan kethom an kechoksi judge dodunlo kangkrung kangsai. Laso asai angdeng ta alangli dengdunlang, nelitum ahin pensi chetoidunlo lapen alangli mesen pen ingkrung ingsaidun lapen alangli judge mesen a-record alangli chevanlo. Alangli bangso apirthe pen kachekak nangkok ajok alangli chor sangpi Jilina Hansepi lapen asomar bang kethom atum aphan chepamo tekanglo. Keduk alam chikimo dam nangkok, sai si alang chotiki bom, sai chotiki pen alang pini an sitame kecho kejun avarsai sitame alang lapusi apiso aso aphan nangchepangreng ponbomlo. Lasi netum sitame ning oi le jonghe seta kopulang pu amatsi alangphan non cultural show along, mane la cultural society along alang judge chodun si netum sitame alangphan judge padodun pen alang sitame ningkan kethom an dodun pen arnam arni nangkachedon dunde mate nangkelang an-e pen alangli sangte dorde cho-en damjui si nelitum sitame kaike sitame ningduk do, sitame ningduk do, sitame ningkan isek alang thilot pen sitame arnisi ne chikimoji pu nening chebidamsi pini arni ke ningkan isi choksi neli bangso neli hem asor aphan mekri meklang pen sitame mate jirpi jirpo aphan do-an sitame mekri meklang nangvendun tha pura neli chophasi pini ladak neli hem asor aphan kadokave jirpi jirpo don rap pen an sitame neli chikimo-iklo. Alangli inut Karbi jutang lun lam kachinghon thek abangphu. Apor kalipin pen sangtet kacho-en damjui abangke Langlokso ahavar aphan isi kanahok thetanlo pusi KCS Langlokso havar amei kongchunbang Sonsing Phangcho ahin penta ningduk chepaklangpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kanghon pune panong si kachetong chingarani ni nangrideng pajirdunji. Rup halasa ke kanangdi, lasa loji amang munpi ni, nangmen pen alon kipi ni, boham chetongji kar-i. Ne kanghon achili, birti vet ne pini, suasoti kali, ne singdo ingthirji, pajirji nangphan ne kanghon akangthir, pajirji nangphan ne kanghon akangthir. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Sanglang Kehat picnic spot along kedamtang Arni niphai 27 arni abarim song throk hile ke-ot asong atum kedamtang MAC anghoi aphan ticket hangdun rintilo. Bonta aphi ke inut aphan ta ticket piponpedet ajok ningduklo pusi mei along ningje. Labangso amei tongsekot pen kepado pon alamthe ke kedamtang nelitum abarim song throk hile ke-ot asong atum ticket hangdunlo. Bonta longdunpo pusi ning kethe pen chonghong phronglo. Bonta ticket kepangdak ahut an ke inut ta longdunde. Laso ajoine nelitum ningdukpiklo. Bonta ning kethe do. Non aphong seta BJP si haiji. Athe India government, Assam government, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along ta mo sorkar haidet pen sorkar chari thulote nelitum akemang akar-i anta chunji pusi ning chepathelo pusi pini pherangke athengno abarim KNLF C-in-C Benaram Singnar Songja Timung ahin pen ningjepon. Nelitum ke jongsi laso implement nangpipedet pulote nelitum ta song throk apotsi nelitum nanglitum kadokave ta chinilo, song atum pute suluk sodak kedolo pu, so nelitum jongsi laso angbong same nelitum aphan implement pipedet pulote nelitum ta kaprek same nelitum ta matha nangkokpo lapen lason nangpaklemkledet pusi ningthelo alangtum, alangtum nangpa-success piji lapen ningthelo, kehai Tuliram Ronghang lapen non kedobom MP, MLA kadokave atum aphan me ningthelo je labang ke lason sedetji lapen implement piji pusi ningthelo. Jongsi implement medet pute akaprek ta nelitum song throk atum ta matha nangkokpo pusi. Alangli ta Nilip constituency BJP a-party pen ticket kehangdunvek abangphulo, bonta longdunde. Lapen KPLT C-in-C Malong Timung ahin pen kipu ke, nelitum aphan ticket nangpiponpedet ajoine ningdukpiklo. Bonta nelitum non aphong ke Nilip constituency BJP a-party pen kethurdun Pabitra Rongpi aphansi cherapdunsi pahaidunpo. Lapen India sorkar, Assam asorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong kethe keding atum nelitum abarim song throk hile ke-ot asong atum monsam alamdon kachetok an implement pivek nangji pusi sodak pen pachinipon. Lapen jongsi nelitum aphan nangpiponpedet pulote kaprek asai sita klem nangkokpo. Lapen EM arpu ta pekponvek nangji, Nilip ahavar, Borpung, Tarapung, tovar kemesen kave pen chenglok akesung dopiklang, lahai akesung ason do-an ta klemponthuvek nangji. Si anisan choprui nangpo program pipo si nangkok ma lake. Ek number ahokpet abangke netum song throk aphan. Song throk aphan ticket nangpiji bon pu pini nangkechethe. Labangso nangpipedet ajoine pen ning keduk labangso a-program si netum. Labangso amei along kachetongdun abarim song throk, Helekeot asong asong japo atum lapen abarim Nilip MAC Samson Tisso, Nilip BJP senior song japo Jokonias Taro, Lawrence Teron lapen ongdung atum chetongdunsi mei along ardi dojot pen chingki chethanpon. Nilip pen Sonjit Kro lapen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar constituency UDFS along BJP lapen Congress atum kachingbedun ajok UDFS arat kangdang. Sarupathar constituency arlo non nangkeleji MAC kilik along kachepatedunji kangtangklong asong angbong penke UDFS ta kalanglo. Langdamlote ilitum thekdam longji, arnivang ta BJP lapen Congress arat atum UDFS asong aphan ning kachethe pen ajok chingbedunbom. Sonsi pini Aru niphai 28 arni lethot setame Paklangso PS along UDFS candidate aphan karcho amei along Congress lapen BJP arat atum pangrumpet pen bang 50 sose arat atum UDFS asong along chepa-okdunlo. Neliphan nangpahailote tovar keme nangpipo, hemso nangpipo, lapen barpi barso kedo ahem ta nangpipo, lapen prekjam kachingthur amo ta nangpipo pusi nelitum aphan nangchechaklo. Laso ajok nelitum abarim EM Jagat Sing Engti BJP aphan ningkan pho aphrang pahailo. Bonta nelitum aphan tovar keme nangkipiji kalisi barpi barso kedo ahem anta nangpipedetlo. Non MAC kilik nanglele aphrang BJP atum vote kachohangji aphan tovar malom Teplong Anghan rong kacheleng atovar along nangthokpi-etlo. Bonta non barla arve kejang ajok tovar abangke inghan ekengphu adondon lo kecharli osomar atum ta akeng-op che-otpon roi si kedun nangnang. Lason ke nangkepasung pinaklo. Ningkan hini dopo. Laso adak. Sitame tovar aso pu ta nangpipelo. Tovar aso ta sangti ta nangthokthelo, non hala MLA Jagat Engti abang tovar nangthoklo. Inghan pisak thun nang, cycle ta ingdoi un-elo. School kedun atum ta keng-op nangche-ot roi an an ka kosto. Cheleng an tha. Kali ma kala. Kom se kom rong aso aphan chepame noi. Ano pote a public aphan chepame noi. Alangphan angsong si patheji. Seta non abang ke pathe thekthelo. Jagat Sing Engti ke chopiklo mati. Dak arong pen ke. Lasi ove mi tom long sin ke support dunpo. Non abang ke Sumion Rongphar pahai nangpo, Sumion Rongphar alongsi chokhapo, Sumion Rongphar si ali sita nangpi nangpo, lang sita nangpi nangpo, lang kave atum ta nang aphan ta pi nangpo, ring ave, mativer kave atum aphan ta pi nangpo, lang nangpo, keduk kelak aphan ta lang nangpo, kepapori, pirthe ta langpon thek nangpo. Halapu Kadom Terangpi aphansi BJP pen non Sarupathar along MAC kilik kachepatedunji aphan BJP atum kangvaipon. Alangli ke la ningkan pho angbong VDC chairman lapen board chairman setame klemponlo. Bonta labangso asai klembom ahut setame Sarupathar arong iphong bak puta nanglut chokchelang. Lason abangpi aphan ke pahaidet setame ning chethe athai ave. Lasi pini pen abang ke ning kethenei asong mate abangphu Simeon Rongphar mate UDFS along chepadukdunlo pusi pherangke atum angno nangpachinidun. Neli pini ladak Simeon Rongphar along kachepa-okdun alamthe lason helo. Je kedamtang apor an ke BJP asong heno chokche pu neli pudamde chok angdeng, angdeng ta do, chokche angdeng ta do. Mo sami ilitum aphan ladak Sarupathar arat aphan nangkanghon-e. Ilitum a candidate Jagat Sing Engti alangli Si ticket kelong alangli thorbom un ahut ke Sarupathar arat aphan penang nangkanghon dolo. Keduk kesung kethi kejang keduk ta rap alangli. Lasi alangli le long asonte neli ning chethe-oji pen rat ta ning chethe-oji. Bonta non ke Kadom Terangpi alangli si long thoronglo, lake itum Sarupathar arat ke ansi kesung si vang thorongpo, lasonsi neli chinidam. Tangte nangli. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.